Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai no joto mma-mpha takhu mkhu no skangther wo ang khaphang ni khakchangmo yaphai ou. Akhe taoh wo ang ro bahcha tongmo khe Anando Bazar se. Taoh wo ang nrao joto mma-mpha takhu mkhu haya bidesi yo tongnai rao no sisa siring choungmo kautma khe bo se. Bo khe massage therapy hing ou. Khe, bo ma, bo Anando Bazar wo nrao je brouh phungthou, nrao je bo Kaubru YouTube channel wo nai ye sinai rao le ro wo contact number pho no ri ye tong ou. Bo contact number wo phai ye nrao contact khe phaimai ou. Boro wo tma tma ham, tma tma ong, tma tma souh abo no nrao joto no sa ye khna ri nai. Yakoung ruaimo, yakoung sakhruhmo rao, akhe seingma mchang sakhruhmo rao, akhe seingma mmol samo rao, bojama mthi wa thi chaya bai khe ye malis ye boro wo hamrimaimo sei. Akhe abo mangthaoh phi ya ye yakoung taukha changmo de ong ha, khe boiya mangsa tongmo de ong ha, abo jama ba panda pho je hospital nanan khe thanng ye rangkho poicha kri khe ong ye tongnai rao ba panda wo le ro wo phai ye nrao, boro wo mihih ri ye malis khe ri nai ramai khe hamnai ma choung ou. Boro wo bangmo sing brouh taoh pho ham ye pho no baihkhouhpai ha. Are bo ye chung, being dei, Chennai rao wo, Bangalore rao wo, hospital doctor rao wo thanngmai yang phi nang sing pho boro jora wo phai ye nrao nairimai yo hing ye nrao joto mma-mpha takhu mkhu no, siri phi ou. Akhe ang taoh wo bo massage khenai bagraha bai ang kauma salai nai, rangkho poicha le brekhe laphi tong. Abo ma nrao joto no pho no khupor sa ye khnari nai bo panda wo. Nrao nai ye continue nai ye tong di, ang taoh wo bo bagraha bai kauma salai nai, nrao jephuh somoi yo pho je nrao nangmo. Aichu horja, tini saja saroi pho, nrao contact number wo, bo ri ye toimo contact number wo nrao call mai ou, sungmai ou, bo bai kauma salai mai ou. Nrao phai pho no phaimai ou hing ye nrao joto no siri ou, taoh wo nai tong di ang kauma salai nai. Poila wo nini mung chung joto no siri mai ha sing khe. Aini mung khe Rajib Msaing ou. Tongmo para khe? Ang tongmo para khe Brikhotol, Broiphang para, Dosda ni. Acha. Khe nung bo, massage therapy le nung le buktui para wo snungkhouh ye nung le phaiphi mi? Bo ang massage therapy ang snungmo ma khe Hyderabad wo se snung ou. Ong khe aro lainima borsi no abo dei khe thanng ye ang borsa thaoh ya abo dei khe snung ye phai ha. Acha, khe bo ni snungmo certificate to toro pho le pura khe no mai bi nang na le? Tong ou abo le. Acha. Khe boro wo tma tma ongmo ma le soso le boro wo nini thing yo le khemaimo lama tong. Abo no joto public nai ye tongnai rao no sisa siri mai ha sing khe. Ong khe bo massage therapy ni, akhe physiotherapy pho no hingmai ou, bo le pal se ba. Ong khe bo massage wo bangma chini benefit pho no tong ou, ang abo no sani choung nai, kluh kluh no bo, massage khemo mani aini thing yo khe baoh thang khe baoh ma tong ou. Abo brekhe ye hing khe keha khe foot massage tong ou, yapha blaimo chung khe naima. Hing khe bo chart pho no tong ou, nrao joto nuhnai nai, bo chart bodei khe tong ou na khe. Hing khe foot massage tong ou, abo pai khe back massage tong ou, abo pai khe bkhrouh ni, akhe bo yaktuh, bo yaksoi mthai rao no, abo dei ma rao no khe. Khe emne foot massage mo khe yapha blaima no massage khemo ha. Yapha blaima no maha chouh ha massage khemo khe dam le brekhe phi tong? Yapha blaima no massage khemo khe bo khaohnai ha na. Joma wo 30 minute, adha ghonta, adha ghonta wo khe khe 150 bodei khe la tong ou. Khe tre, abo foot pai khe bo back massage khe? Abo pho bodei no adha ghonta wo khe 150 bodei khe. Jepho massage ya nima le adha ghonta khe nai, adha ghonta wo no 150 no ha dam le. 150 hingmo ada bangma se brouh le siya phai phi tongnai. 150 hingmo khe 150 ne? 150 la phi ou. Are ong ba ye, nrao joto phai ye ro wo khe phaimai ou, nrao lachi tongnai pho kroi, kri tongnai pho kroi, ta le chung je thing zaga thanng tongnai pho nang ya, chini Bru, chini Bru, chung nije ni yaktuh phaing bai khe taoh le chung bahcham sei. Are ong ba ye, boro wo taoh wo sa ye thanng ha, yaktuh samo, yakoung samo, bkhrouh samo lo ha, boro phai ye nrao khe rimai ou hing ye, nrao joto no siri phi ou. Khe, benefit. Boro chung massage khe khe, chini thing yo le tma, tma so le chini khe le benefit khe maimo, benefit chini panda ham panda maimo le tongphi abo no pho sisa sa ye khna di. Hing khe bo foot massage ni benefit no ang no joto no sa nai. Chung brouh rao bangma chung chini baoh panda wo, purthimbi kthang tongmo baoh panda wo chánai nangmo ba chung jugalai ou. Hing khe jugalai khe chung dera yapsa le kroi, joto se dera ou, bsaoh mmang yaktuh dong ha, yakoung dong ha, akhe kangkhong dong ha, bodei ma rao dera ou. Are ong ba ye, tini bo foot massage khemo bai khe bo chini bsing ni je mokan tongmo ma no tini chung ham naima chung khe mai ou na. Hing khe boro chung hamo ma tre tong ou, brekhe brekhe hing khe, chung are tongmai tongmai pho, chung kah ya pho, chung mainai chini mkoih ni muhtoi rao krai ou. Hing khe abo muhtoi kraimo rao pho ham ou. Ong khe chini yakoung mrao mrao khe ongmo rao, chung hingmai ya ong thanng ou. Ong khe bo chini sing samo rao pho bo yakhuklai man sing yo chung khe khe chung hammai ou. Ong khe mmang pho no steh ou. Akhe pressure pho no high, low abo no je tongnaima bini level wo abo dei khe tingri yo kau na boro khe joto. Ong khe tre pho no tong ou, jemon taoh chung chungphi ye thumai ya, thumai ya khe ong tongmo rao pho relax ong thanng ou. Ong khe mai houhkhoi yama rao pho no houhkhoi ri ou, bodei khe ong ha na, bo foot massage ni benefit khe. Khe tre khe? Hing khe bo le chung baohmo, yakhong ni baohmo ong ha na. Bo khe mkhrouh ni, bo khe chini bo khakhla, ong khe bo bohouh, bo khe bo chini paithaohmo, bodei khe tong ou na. Part part khe bo ong ha na. Hing khe yaksoi ni pho no tong ou. Bo yaksoi ni chini mtui mtui zaga wo tang khe chini acupressure, abo chini stekhuh wo problem ongmo rao, hing khe gbangma tong ou chini bsaoh mokang no tini gothe ya khe ongnaima rao no pho bo le mo hamri kau ha na. Hing khe bo chini bsaoh mang sakhruh bo rao no le bo ma hing sanai chini thui laisomo hamya ongmo se chini samo ba. Khe abo ong khe aboro rao chung tang khe abo main main point tong ou na khe acupressure tangnaima tong ou, aro wo jodi se kaham khe tangmo ong khe, tangphaimo ong khe, nini bsaoh mang samoma rao pho hamri thanng ha na. Nini main naisuhmo, nini choungmo ma le tma no so khe bo massage therapist ni dei khe nung le choungphi ye tong ou, abo no joto public rao no pho sisa sa ye khnari mai khe ham nai. Ong khe bo ang tini bo massage therapy, tini bo bini naisuhmo bthai le, tini aini khaphang wo pho ang skang pho no, skang pho nching pho no ang choung ye tong ou. Bo bini naisuhmo bthai khe tini nai di, taoh ni jora wo bini tai biaram, jater jat chini yaktuh wo dong ha, akhe yakoung wo dong ha, akhe chini bo uklau ni maisanai sing wo dong ha, khaukchimo ong khe chung, mtui ma thanng chung thanng khe Silchar se thanng, Silchar thanngnai, Guwahati thanngnai, Hyderabad thanngnai, Bangalore thanngnai, abo dei khe se ma thanng na khe chung khe. Are bo ye, tini ang ma choungmo khe, tini bo samung no ang rung ha ba. Tini ro tui ye, je jon chini jati ni bsing yo pho khaukchi ye tongnai rao le, hakchal wo rangkhau poicha kroi ongmo ni baoh ye thanng pho thanngmai ya ma rao pho no gbangma tong. Abo dei khe joto no nai ye tini ang ro khusa ha, jate brao hakchal wo thanng ye kosto ong ye tongma youhmo dei khe hing ye ro ang phai ye treatment khe nai man baoh panda wo ang khe bo no khe sei. Hing khe miya wo pho no Shillong ni phai ou, chini Bru Bru no, arphuh brang le ang sa ya, mama no ang le hing nai. Brao pho no miya hor wo pho phai ou, aini thing yo hor 8ta 9ta bo dei khe chung treatment ma khe lai ha. Uklau wo betha khe dugu maitham kau ha na, abo dei khe tre pho no tongnai hing ye ang ma chung ou. Jodi se nrao bo video no nuh ye tongnai rao, nrao ni je brouh pho khaukchu ye tongmo ong khe, hor sal je pho ni somoi pho, aini bo contact number tei pho sa ye thanngmo tei aro rao pho ang ri ye tong ou, abo rao no nrao joto call khe mai nai aini number wo. Hing khe mo hing khe chung purthimbi yo thang tong ye chung juga chá nai khe chini bsaoh se chung hamnai nang, bsaoh chung hamnai khe tini chini bo ksa no chung hamnai nang, mthi chámo bai le chung ham ya. Abo mthi chámo bai le srah ha se chini hamnai, abo bai khe uchih uchih song phi yo no khe. Gbangma brouh ni thing yo ang mai mi, hing khe taoh wo pho no ang gbangma brouh call khe ma mai sa ou, o South rao ni, akhe tre gbangma zaga rao ni ano call khe ou, hing khe ang phai di hing ye sa ou brao no, khe brao slái ya khoni phai mi ya, hing khe ada ada le paralyze ongnai rao pho se ano sa ou. Arphuh ang brao no le waiha pho no tang pho tong ya khou, jodi se aini buskang wo tangnaima rao tong khe, abo rao bo panda pho ang zai khe nai, abo dei khe. Hing khe tre taoh toisa, taohsa ang add khe chungmo ma khe, bo sudu massage therapy ni khui ye aini thing yo bo tre mung noi se tong ou abo. Abo khe brekhe mkoih ni bo panda wo pho je mkoih nuh ya, akhe bo chini mkoih bo burkhong burkhong wo kchom kchom khe ongnai rao bangma tong ou. Abo dei man bo panda pho treatment khe naima ang choung tong ou buskang wo. Hing khe tre keha khe cupping therapy hing ou, nrao net wo pho no naimai ou. Abo bsaoh ksa khe mano, ba bo glass dei khe ma bai khe snamnaima abo rao pho no ang buskang wo khe ni choung ou bo se. Khakchang ha khe betha nung bai kauma salai ye. Taoh wo je nai tongnai rao no ang sisa kcha mchumo, je kleing ong ye tongnai rao, yakoung yak hingmai ya, phaingpai ya ong ye tongnai rao, khe sir sokhrouhnai rao, yakoung yak taukha cha ye jemon ni, khaukchuima khaukpeihma ong ye tongnai rao, betha khe sirbaih lai tong tongnai rao le phai ye bo Anando Bazar, North Tripura wo se. Anando Bazar le bjang bjang hing nrao sung ya da le si ya pho nang nai. Nrao no ang sa ye khna nai address pho. Anando Bazar, Dosda RD Block, Kanchanpur Sub Division, North Tripura se. Bo Anando Bazar wo phai ye, nrao bo bini thing yo phai ye massage khe ya phai mai ou hing ye nrao joto hanao phai ou mma-mpha takhu mkhu bura burchuh rao no souhri ye kabo phi jam se khakchang ha. Bo khe room se, massage therapist khemo. Boro khe majama khemo. Ro khe foot massage khe ri ou. Bodei khe achouh nai na. Bodei khe achouh ye, khe nai rao, bodei khe yaphung ting ye, ro khe achouh nai kau na pura relax khe, bodei khe achouh ye, foot massage khe ri na khe ro. Acha. Oh, khe, bo khe? Bo khe bo back massage khe naima, chung stretching nang mo bo panda wo, bono use ma khe na khe. Bo khe, bodei khe achouh nai. Bodei khe, bodei khe khe ye. Oh. Massage khe nai nang. Oh, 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 okay. Oh. Oh. Abo khe bo suh kho, buskang wo tre phainai mane. Acha, oh, khakchang ha.